Anyang laki din! Ay, jak makaturog po kadagita ato kak. Makatagtagarida. Kas kamatlasan adim makal dito'y baryo. Kat, italaang manan nga agkokak-kokak dagita ato kak. Itala nga mi na nagtudaw. Ay, ad ako madagiti agtiliw kadagita ato kak. Tatiliwan da amin idan. Tapno awan tinatagaray. Ay, ano niya? Kadasin minsa kinibayaw ti agsilaw iti tukak Kunang mulan ka ba ula? Kat no kanayon kami nga agsilaw iti tukak iti day ditatang ko. Adaw ti masilsilawan mi nga laklako day dinanang ko. Padasak man nga yaban ni Bayaw Manuel. Taing kami man agsilaw iti tukak. Oh, Bayaw, anya nga iti tararamidam. Nay, si kamot Bayaw. Agar arami dakman iti kulungan ti manok ko, Bayaw. Kasta gayam. Ada ka di aramidam inton rabi. Ay kat maturog Tikayat ko asawain, awan papanam. Kat no agar arbes. Makapasadot mat ti rumwar no agar arbes. No kayat mo Bayaw, mapantag silaw iti tukak. Ay kat mapanta Kat no agberbiro kak iti kadwa ka mapanagsilaw iti tukak. Ta nagaduda ita. Alaman nga rod Bayaw, mapanta. Sige Bayaw. Isaganak man nga ro ti pagsilaw ko. Dagasan kanto iti balayo. James, agreeing kan. James. Hindi ka man mangringing. Ni, taywadag nakit din. Oy, agreeing kan, tay nakapayng or-orayan ni Manong ko. Dapay ngururayan nak. Nagsarita kayong matgaya, mamapan kayo agsilaw iti tukak. Ayun kaya man niya. Makisarasarita ka adi mo matong palan. Ay, nalipatak matain. Daga magpaisutungtungan may. Nagadungag paisut ito kak ita, Bayaw. Silawam, tasak ti agtiliw. Ado ti mayawid ta, Bayaw. Oh, ijay banda oh. Nagaduda ijay. Sige. Tiliwan ta amin ida, Bayaw. Oh, aguma kang agsida iti to kakita, bakit? Inakila ko dahito kanina na kuratya, ta idi pa'y amang ibagbaga. Makamu ka, no isuti kayat mo. Andan pang allowance na gitiubing ang mapanag-eskwela. Inton bigat man inti rabi mapan kami man na nagsilaw kini Bayaw. Ay, kayat na ari nabi kayo na mapan. Kayat na, kat no hilig na gayam ti agsilaw iti tukak. Ay, umay mula ang ilako kanyak no ada masilawan nila kay mo ato ka. Nana, paborito mi ngamin kanila kay ko, ti adobo ato ka. No kumata kabaulan mi pailang ti mapanagsilaw. Ay, bapan kami akan nila kay ko. Ay, saan mi ngamin na nakabaulan? Ay, kasta ka di, Nana. Oh, kat, mano ti bayad amin dagiti tukak alakom. Bayaw James ngay. Nakaturog, Manong. Nalipatan naman ng aya, mapan kami agsilaw iti tukak ita. Nalipatan naman Ay, inakriingan. Ay, na yun. Anya mo tanday taatao ta kanayon na malipatan ti pagnayo adwa. Sigurado nga min, nga dumanin ti masilawan mi ita atukak. Adumanin ti ilako minton bigat, ading kao. Ay. Apay ngay Bayaw. Tagsuysuyab ka pa'y may. Makaturturog akpay ngamin Bayaw. Kaya't ko kumapay ti maturog. Bayaw. Apay ngay. Awan matlat mangagkon atukak. Sabali ngamin dito'y napananta. Sabali? Kat adda nga rod masilawan ta dito oy. Bareng imbaga ngamin di kumparik ang napandamot nagsilaw iti tukak iti nagsilawan ta idi rabi
Iso asigurado nga awan maalata ijay. Aya, iso dito yung maten tinapananta. Mangmangag mo day jay bayaw. Ni, tukar mo mas lagkang kanta. Asidagtan samot ng iti video kibar. Ni, kasano tangarod ang makasilaw iti tukak ita, kat sa bali mo tinagturungan ta, Jak amo nga dagayang video kiyan dito abanda. ure siya. Oh, daytan jay video kiyan. Ni, naglawag mo't ditan. Ado tiagin inom ah. Asos, bayaw, ag kaiwara babae iti adda iti ruwar. Wow, bayaw. Nagkikiting t-shirts ta. Kan adda pa'y nakapalda. Ay, bayaw, agawitan, sa balin da ito'y naturong ta. Apay nga gawit tangay. Anya nga iti masilawan ta atukak dito Adda. Sabali ato kak. Anya, sika tabaro ka pa bayaw. Barang ditan ang masarakak, di nabayagan na birbirukak akapungan ko. Ket kasanon nga iti panagsilaw ta iti tukak. Agsilaw tayo ito madamdama. Unain tapay dagito'y dadakkel atukak. Anya, sika talaga, bayaw. Bayaw, nagpaspas mo ti panagtagay mo. Iso na bartag ka dagos. Imbangarod, tayong tugot pitipitakak. Nga doon ti kwartana. Hello? Ah. Ag-order kayo kadipay? Ano siya? Kunti orderin nyo? Bayaw, naglapsatan a babae da ito imasidig dito lamisahan ta. Ano ti makunang bayaw? Order account. Anya ka diti pagtungtungtungan nyo? Iraman dapat Adda lang pagsarsaritaan mi kini bayaw ko. Oy, iraman dakmod Order account bayaw Ay nagpintas raw. Kasanon dyan pa nagsilaw tayo dito kak bayaw. Anya to ka? Ako jay kukak ko na. Bayan pa lang day ta kukak. Sagmamano kaya, ading, ta orderan kan. May salaang mat abasit at tukak day ta aglagto-lagto dita basket nga inyawid mo, James. Apay ngay. Awanti na silawan mi ita. Kat no nagado ti tukak nga agkukak-kukak idirabi Kat no nagadu kami mat ang nagsilaw idirabi Imado kayon? Wain, nasurok kami asang hapulo. Kastaya. Kat ni manong ko ngay mat. Agpada kami mat lang itinatilew. May salaang abasit at tukak? Katwan. Ni, kunak man numapun no day ti basket yo. Sapay nagorder ni Nana Kuratsa iti ado. Bayaw, sublian ta dagi di babalasang akin na date ta idirabi Nagmayat gayang ti adda ka pinungan na sika. Sublyan tamanin ida. Adda kwartak no kakasta abanag. Kasanon nga ni bakit ko? Ay nagkapoy kan bayaw. Di bagam amapantamanin nagsilaw iti tukak. Ay, iwanan niya. Kasta lang ni misis mo. Bula-bulat singam lang. Mayatag. Ne, nakariin kan. Itay pa kababain mat kini bayaw no pagurayan pa'y. Bayaw! Oh, adamad gaya man ni Manong. Nay, unak man nakaturog ka manin, bayaw. Ay, saanin bayaw? Nakababain mat kan no riingin dakpay. Mala, mapantan. No nakasagana kan, di mapantan. Mapan kayan? Katwain. Kasano ang mapan kayon? Katawan mat awit yo apag silaw. Ayunan niya. Si kamot bayaw, nalipatam ti kaimportansyan. Diyan ngay basket yo. Halamon bayaw. Apay, managlilipat kaitan. Ay, huwen bayaw. Inakalaan dagiti ka sa pula. Bayaw, nagado atukak ti agun uni. Bayam pay laing dagita atukak. Ago madangag kukak-kukak. Kahit masawan, agdiritso tamanin ija video kyan. Katuna, naskan na masapata. Tagur uray dagiti chicks ijay. Sa bagay matkit di Mangmangag mo dayjay. Madaman ti panagkakantada, bayaw. Kaya't nasawain, asidagtan. Ay na, nagragsakak bayaw. Uray sak mo ta, kita man. Aging katlapayag ko ti isam ko,
Ada kayo manin ngagbayaw? Talagang adda kami manan, ading. Ayan na nga day kadate ko. Kwa. Ada pa lang ijay ngag-make up. Kayat nga, anapintas asumango kan ka. Ah? Ala, umanag kayo ta aginom tayo pa. Ay, katwa na. Umay kan bayaw. Nini. Anya day limabas dito'y sakak? Tukak samat. Tiliwak ka din bayaw? Bayang pa lang dahil tatukak. Makidate takit di taunag. At dadakkel atukak ijay. Ay, uwan na niya. Apay ngayong awan matlaang nganda James kan ni manong ko. Aldawon, nagsilawan da nga tangay iti tukak. Ay, balasang kaw. Ada ka din di order ko at tukak. Awan na. Saan pa'y matasimangpot nila kay ko nagsilaw idirabe eh. Isukumati kayat nila kay ko alutwa kasi daan may. Ay, oray siya nga rod. Kat mas daawak no apay nga awan da pay. Mala no sumangpot da kat ada masilawan da. Ipan mo lang ijibalay may wan. Wan na. Gulpiak amen dyan atiliw da ato ka. Bayaw, anya nga iti rason ko kindi bakit ko. No apay nga itatala nga nagawid. Santa met ngamin na napuputan ti oras. Nagmayat ngamin ti adda kapimpinungan na bayaw. Delikado akin ni bakit ko. Numamuan na nga da sa bali akin na pinungan ko. Dahanag mo na ya bayaw. Apay ngamin amamuan na. Jakmat ibaga. Rumbang lang asan mo nga ibagbaga bayaw. Alangan mo't nga isagmak ka bayaw. Kat sikatikad kadwak ngagsilsilaw iti tukak. Umunig tapay nga ron dita balay bayaw. Tagkapita pay. Agawid akong bayaw. Tayo nakmatan pa kanin dagiti tarakan ko amanukon pataw. Inton rabi into manen bayaw. Anya nga itaramidon tayo ton rabi bayaw. Kas iti sigod angar aramidan ta. Anya, ti aramiden yaw. Bakit? Da ka dita malikudan mi? Itayak pa'y ngagdengdengag iti saritaan nyo adwa. Nangag mo amin na nagsaritaan may adeng. Amin na nagtungtungan nyo, nangag ko. Pati jay. Pati jay kapinpinungan, nangag kumot day jay. Baruak pa yading ko. Katsi ka, James, baro ka pa'y, ha? Sahanan taasawa kan? Mano aya akapinpinungan ti kasapulam. May salaeng bakit? Si kalaeng. Bayaw, agawid akon. Inakaw na din ka. Agsilaw ta ka di iti tukak inton rabi bayaw. Siya kon ti mangsungbat. Saanan, huston day ta pa nagsilaw yu iti tukak. Bakit? Maturukan. Apay, di mo mangagtiuni dagiti tukak. Mangmangag ko, nga makaturturog ak. Sakit sa anak pa makaturturog. Nagtagarida ngamin. Masapol amapan ko ida silawan kan tiliwan. Kayat mo tapag kukaken ka nga agpatnag, ha? Ay, saan mo't bakit? Masika ka di kanyak. Agsilaw iti tukak, ngam sabali mat gayam ti silsilawan nyo? Nibayaw mo't ngamin. Insungsung nak. Kat, simorot kamat. Inawis nak gayam. Ammo konti style mo. Rason mo laang dayta. Ngam kinapudno na kayat mo mat. Ala, maturukan. Bayam dagita ato ka nga aguni oni dita. Bayam asabali timang silaw kadakwada. Sayang dagita ato ka. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, Panang Tarabay. Anya Laki din! Sa dino tinaggapwam, abi anak ko. Iti restaurant nga ipaspasubla ti kaaruba tayo nanang. Napan ko la kinita ano mayat matlaang.
Sublatam nga raw. Kumaananang, ngamdakkel mat agatad ti dawdawaten da. Pasublat pwesto ngamin dayjay. No alaak, kukwak amin agamit dayjay. Di mo mabalin ti agloan, aya. Kano ado pa'y tilon ko ajak na bayadan, nanang. Dayta nga agpaysaw ti rigat na kat. No apay nga men, alone ka alone mo't ide. Sayang nga rod, nanang. Agraman, pag out of town mo, ilon mo pa'y. Iso nga rod nga agnegosyo tapno makabayad nanang. Amo kun ti aramidek, tapno adda pagpuunak, nanang. Agkapi-kapay Mari Abi. Agyaman aklaunay, Mari Merlin. Anya nga binti umay mo ibaga ako ng Mare? Kwa Mare, kastoy ngamin. Agnegosyo akmet. Siyak ti mang sublat iti paspasublat da restaurant da. Apay nga rod asyak ti pangibagbaga mi ti dayta Mare. Kayat ko asublatan, Mare. Iso na lang takurang ti budget ko. No kayat mo, paggudwaan ta ti mabayadan, Mare. Dayto ti listaan dagiti gamit iti dayja restaurant. Dayto mo ti total ti bayadan ta. Ni, dakkel mat gaya Mare. Wen, ngam mabawi ta adagos, taado ti customer, Mare. Ipasublat da ngamin ita, taaga broaddan. Di ka madanagan. No adda ti ganansya, o di paggudwaan tanto, 50% ti bagik, bagi mo ti 50%. O sige, kasaritak nila kay kunan niya ti maibaga na Mare. Bareng umanugot dayjay. Dayta tigatad apagguduan mi ni Mari Abi lakay. No pagguduan nyo, di pagbingayan nyo may tiganan siya ayaw. Uwan alakay, 50% kanyak, 50% mat kan kuana. Mga ala kayo iti tauhan nyo Sigurado alakay, tadyak mat masangot ag trabaho ijay. Adamat anak tangaw awir ko. Panagkunang bakit, saan kayo nga ta malugi dita? Ado ka no mat ti customer lakay. Nandiyan nga ta agpaiso. Isupay kumamat ti mabingay ko di talakay. Tapno matulungan ka matlaang ka dagiti gastos dito'y balay. O sige, mangiruar ka iti kwarta. Ngam sigurado lang nga adda ti share mo dita bakit? Ang mga nuutang mo ti kayat ti kumarim. Ay, saan lakay? No paggudwaan mi ti bayad, restaurant minto, dayjay adwan. Imanugutan nila kay ikaw, Mare. Ayan nga iti kwarta, Mare. Adtoy, ang sakbay nga itad ko kan ka, adaman pa'y kayat ko alawlawagan, Mare. Anya day ta, Mari Merlin. Ay, okay lang nga sanak nga agtrabaho, Mare. Adalat ta ti maalak abingay ko? Ikato na, mangala ta iti sweldoan ta. Kalpasan na, maibawas amin agastos no mano ti sales iti makabulan. Ti mabati, iso ti pagguduan ta. Okay, Mare. Maawatak itan. Adto yan ti kwarta, Mare. Okay, ala, sa akto ag-update kan kano kasano, kasaritak pa'y ni Densyo. Sumarungkar kan tulaangan ijay, no saan ka abisi, tapno makita mat tinegosyo ta. Nagtrabaho ka iti restaurant ide, saan ka de, Manong Densyo? Wen, apay ka di, abi. Amangan kunak no kayat mo apurdiyaan ka. Apay, ada restaurant nyo aya. Anya kalakit din. Adda siyak timang sublat iti restaurant da Gia. Restaurant mi dayjay ken ni Mari Merlin. Kasta ka day. No kayat mo, sika ko matitangdanan me. Agbiro kanto iti dua akadwam. Tay close friend mo tapno na lakalaang akasarita no kwa. Sige. Manungay ti pordiya. Minimum lata Mala, umay kanto iti balay no saan ka abisi.
Tapag saritaan ta dagiti rumbeng ang maarami. Kumusta ti saritaan niyo kini Dinsyo? Mayat ka day? Una nang, Kat, kaano nga raw amang rugida? inton sumaron no alawas, nanang. Inton sumaron no alawas ngamin tinagtulagan mi ken Gia. Di busy kan tumat. Una nanang, asikaswak matan tinegosyo mi kin ni Mari Merlin. Mayat day ta. Kas makita kat napigsamot ti restaurant da Gia. Una nang, adda pa yan ti suki da. Ay kat mayat Adda ti pagrugyan niyo iti kumarem anak ko. Lima ba sa kiti restaurant yaw kin ni kumarim abi tay bakit? Anya nga iti damag lakay. Ado ti customer yaw. Ay kat mayat ano kas talakay. Dakkel to ti pagbingayan mi ken ni Mari abi no ko Mapan mong tumot pa siya rin ti restaurant yaw bakit? Ay uwan alakay. Mapanak to no sa anak abisi. Mala, agpalas kan ta itimplan ka iti kapem lakay. Gimatang ka ka din iti asukar. Anya kalakit din ay alakay. Siyak pa iti kunam. Gimatang ako na. Intugot mo ti anak ta. Wen, angam di ka madanagan. Tanagpayong kami mat arimwan. Mari Merlin! Mare! Adda ka de. Adaak dito'y Mare. Sobrang kalatan Ti anak mo ngay Mare. Ay, nakaturong pailaang Mare. Ay, anya kay ti umay mo iba ka? Imayak ta ited ko ti bingay mo itaabulan. Ha? Ada-adagusan Mare? Una. Kasi ti apo addamot na urnong. Ay na, agyaman Mare. Awan anyaman na Mare. Isupay ang maigatang iti masapsapol. Hindi ito'y lang, itad na. Di ko na nilakay ko kat ano ka nung mati customer mi. Wano, sinaornak ti ko Mare. Oh, Mare, napaulimag ka man. Ay, kwa Mare. Dala na lagip ko. Inted mo kadimot lang ti bingay ti kumarem abay. Nalpasan ananang. Anya nga iti kunanakan ka. Siyempre, naragsak. At least, adda na bingay na. Kat, kumusta mo't na din siya ijay? Saan da amarigatan iti trabaho da? Saan, nanang? Adamot kit di kadwana. Kat husto narigat mo't no trabaho na amin a klase ti trabaho ijay. Iso nga rod nga imbagakken manong densyo nga agayab iti kadwana, nanang. Mangantan lakay. Sinigang akarni ti babon. Wen, intad ni Mari abi ti bingay ko itay. Iso agim matangak iti naimas a pangrabyan talakay. Di dakkel mo ti bingay mo bakit? Sakto lang. At damay gatang iti bagas. Wen, adaman. Mayat nga ron, ano kasta? Nag-click ti restaurant yun, iti kumarem. Wen lakay. Iso na lang ta medyo agdwa-dwaak. Ha? Panagrik na kat sasauran nak ti kumarek. Anya? Di agimbestigar ka, bakat saan mo't amabalin sa oran na ka? 50-50, ti bayad ti puunan nyo. O may kaman pa, manong densyo. Apay ka di, abi. Dahito ka dila ang ti-sales tayo? Wen, dahi talaan. Sigurado kayo awan ti kinupit yo. Ay, saan may mga ramit ti mga alay, ti saan may ako ka. Samay sa, adamo ti CCTV. Nasaya at mat nga rod no kasta. Alaak amin da itoy. Amin na koleksyon? Una,
Apay, ada pa rikot? Ay, awan mo kay diya. Nga mangibati ka kung may tipagbaryami karag iti customer. Ang mga nubuo man na sa ngaribo, ti ibayad da. Sige, mangibati ak iti 2,000 laang. Mabalinday ta. Tinapatag, kitad da. Oh, kumusta kayo matan dito, Manong Densyo? Nasaya atlat tamot Merlin, ading ko. No imay nga, tap ng mga alay ti koleksyon. Awanang. Hinala ni Abi aminin itay. 2,000 lang din, bati na. Saan matkit di? Imayak lang, takayat ko abisitaan ti restaurant mi itigayam ko. Agtugaw ka pa ya. Ne, adamat gayam extension na itiruar. Uy, nangikarga kami ti lamisaan kung tugaw. Tapno, saan nakrowded dito unag. Ay, uwan mayat tinapanunot yun. Adumat gayam ti customer. Uy, isa medyo dakal mo ti sales tayo. Panawan ka pa bita. Ang mga numo-over ko ti lutlot. Ituloy tanton tag istorya. Indon madamdama. Agoray ka man, Abi, anak ko. Apay ka dinanang. Pudno ka day, abalitok day ta kwintas mo. Una nang, pudno day na. Day ta, tinangigat-gatangam iti koleksyon iti restaurant. Saan matkit dinanang? May salaang ti kwentas a ginatang ko. Ti daduma, imbayad kun iti loan ko. Anya lakit din ay anak ko. Ammo ka din ni Marlene nga imbayad mo iti loan mo ti koleksyon yaw. Una nang, impakadakan ko na. Sige laang ko na namat kanya. Ay, siguraduam lang ah. Wen ka dinanang. Apay, anya ti panagkita yung kanya kaya? Ulbod. Dito'y balay ka dito, nagkapon ni Abi, bakit? Awan mat nga imay day ta nga abi. Apay ka di? Ne, nasalaw ko dito dalan ni tay. Kunak, ano inyag na tibingay mo? Idi na palabas pa'y alawas nga ururayak. Ngam awan mat. Di naladawain. Wan nga rod lakay. Di namat ito din tibingay ko. San matasigo da kastoy? Apay nga ta. Day ta ti santay nga mo. Kan kasaritak tuman ti kumarik lakay. Agpalas ka. Tas ikapay lang ti makam mo iti anak ta. Ada ka din ni Abi, Nana Loleng? Awan ni Abi dito'y balay. Ada tinapanan na. Saan mat ngaminan ang mata tao dito'y balay? Ada ka di masapul mo kan kwa na. Salud-sudak lang ko matibingay ko, Nana. Di na ngamin intad tibingay ko, di na palabas abulan. Ne, kunak man no impakaamo na kan ka nga ada nangusaran na iti koleksyon yaw. Ay, awan mat, Nana. Awan tinadakdakamat na kanya. Ay sos, no kasta nagulbod nga rod ah. Anya lakit din day a tao. Mabalin ka di amaamuan no anya tinangusaran na, Nana. Gimatang iti balitok a kwintas na. Tidaduma, imbayad na kanaw iti loan na. Anya, amangan mat no nagastos na agraman ti kapital mi, Nana. Anya ngay, Abi, kaano nga itad mo tibingay ko? Ay, pasensya kan, Mare. Talagang awan pa'y ti maitid ko kan kaitang. Ne, apay kay Mare. Manmanulangan ti customer. Anya aman mano, kat adumat, di ka man agulbud dita. Pudno ti bagbagak, Mare. Amok imbayad mo iti loan ti kwarta. Ha? Iso ti imbaga ni Nana Loling kanyak. Awan tinagtulagan ta nga ibayad mo iti loan mo ti collection ti restaurant ta. Kwa, Mare. Nagipitak laang ngamin. Iso ang naaramid ko ti kasyay. Una yan, Mare. Nakaigam ka lang iti kwarta, kasta ka matan. Ay, pasensya kan, Mare. Ikanak iti innam abulan. Itad ko ti bingay mo. Talaga lang amin nga awan ti mairwar ko ita. Ngamjak mat itarayan da ita, Mare.
Saan ko nga itarayan ti utang ko kan ka? Kumusta nga? Innam abulan ng tinapalabas. Alaal kong tibingay ko. Mare, Anya man ang tirason mo. awan pa'y mare. Kasano nga awan? Katinal daw mat nga gluklukat ka iti restaurant, mare. Kuwang amin, mare. Ay na, mare. Siyak mat ti mapirwisyo iti kastangar aramidam. No di ka agtungpal iti saritaan ta, isublim ti kwartak, mare. Scammer ka mat gayam. Ni, saan ko mamat akasta, mare? Jakon kaya ti agbalin na business partner mo. Saor ka mat gayam. Si kalaang mat ti agnumnumar iti negosyo ta. Ulbot na dya tao lakay. Na yan, tikas takay naramid na bakit? Ay na, ma-stress akong amang pampanunot lakay. Scammer mat gayam da dya kumarek. Day tapay kit yan, negosyo tinang dadaal iti relasyon yung agkumare. Kasanumat nga minlakay. Rimwar ti pudno nga ugali na agapula ang iti kwarta. Kahit, kanya nga rodon ti planom. Agpatulong akong kini kapitan. Tagpatangken mat ti kumare. Pangaasi Marlene, di na ko maireklamo. Sa anak nga agpatulong ka ni kapitan no nagtungpal ka kumaiti saritaan tamare. Awan pa'y nga mintikas onahan ko itamare. Promise, itad kunto ti kwartam, isublik tum. Awan lat amok dita. Maasi ka kumakanyak, amare. Saan amabalin nga agpalya ti restaurant, taawanan ti pangalaak. Kasano ko maamaasi akken ka? Kat awan mat kaasim iti padam a tao. Asino ti luklukwam, ah? Ipasublat kun samot ti restaurant, nanang. No apay nga men adi mo intad tibingay ti kumarem, ah. Imbayad ko nga rod itilon ko. Tapno ibagakan ka. Saan apagbayad iti loan, ti koleksyon niyo iti kumarem. Nang ruuna pa'y kat saan mo't gayam nga imanog ti kumarem. Awanan, ananang. Masapul moten ang maipasublat day jay. Ay, sinayang mula ang anak ko. Jak inggagara, nanang. No saan kumakas na tinaramid mo, di mayat kuma. Ada kuma ti source of income mo ita. Ngam awanan, nanang. Saanan akayat ti kumarek nga agbalin kami a business partners. Ay ka talaga akasta ah. Saan lang at inigusyo yo ti dinadaal mo? Agraman tinasaya at alinangan nyo iti kumarem kat apiktadaw. Gapo iti kinadakas mo, abe. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Aday ta, naludakon ni Sare. Sigurado nga umawag day tuyan. Iso nga umatayuak, tapno saan amang ngagnilita ti pagsaritaan mi kin ni Sare. Aday ta, isong ti umawawag. Ay, hello, Sare. Hello, Paps. Adan din load mo. Kat agyaman aklaunay, Paps. You're always welcome, darling. Basta agsend kanto kadagiti picture mo, wan. Sure, Paps. Orayam di send ko a picture ko. Jay sexy a picture, wan. Wan ka di, Paps. Sige nga rudain. Urayak lang ang send mo aladawan mo, sorry, darling. Bye, mua.
Sino tayo nakitak akaw-awag mo iti cellphone mo, Dayamot. Oh, di ka naglibak, ta nakita ka. Ang mga nun ni Pari Pilo, At dalaang di tabangir abalay. Ngam awagan na ka, kasta. Masadot nga ruda na rumuwar iti balay da. Mapan kami kanuag buya iti palaut. Apay nga raw, anas kan nga umadayo ka ngay. Umadayo asasawa mo tabakbakitan. Di ka kamanlaan. Nagato adamdamagam ay nyalakit eh. Umayak man dito'y balayo paray. Apay paray, anyat si kagaram. Imbaga kami kinibakit kao, ang mapantag buya iti palaw. Ay, mapanta paray. Nabayagan ka dadyak nakabuya iti palaw. Ay, hanggang mabait lang paray. Takachat ko pa'y mantoy, chatmate ko. Ay na. Jak maichat analayang iya balay. Takanayon nakmatasip-siputan ni kumarem. Apay, agsilos pa'y lagay, aparay. Ay, pirmi, aparay. Bakit ka na silusa? Sa dino tinagapwam. Napan kami nga ron nagbuya iti palaut. Asino ti kadwam. Saan ka di ako naka ni Pari Pilaw? Maamwak mo lang, nululbutan nak si kagaray. Ululbutan ngay bagbagam mo tabakbakitan. Agsagana ka kanya, no adda maamwak si kagaray. Kamot maray. Anya ti umay mo ibaga? Agpaiso ka day, anapan kayo nagbuya iti palok kinigaray. Ay, wag maray. Apay ka day? Kunak no da sa bali anapanan na. Mapanan na kay kumamag maray. Kay iti babae na Kaya, hindi kas diya iya kalakay na makababae pa'y laang Ay katpermi Isuman la permi asilos mo maray. Ay kat natural Tasawa ka nga ron paray. Baybay akit din akumkumpor mi babae ti kachachat na dita. Anya laki din. Ay, wag magkidi amaray. Nabati ni Gary ti cellphone na dito'y supa. Ay, kita man no asino dagiti kachachat na. Adamot password na. Talagang adda ilumlumang day talaklakayan kanyak. Adda ni Garay. Ibatik mo lati cellphone na kat darasag tirumwar. Siripag man dito'y tawa. Saan nang amo nga daak dito yung aksirsire pa. Dayjay, adda umauawag kan kwa na. Hello, darling. Darling kaya ma. Ay, naimpagmatay mawag ka. Mailiwak itinalambuyo ta pusis mo. Aguray ka man. Hoy, Garay! Ay, natin aramidam dita, si kabakbakitan. Bakbakatan kaya ma? Yag mo day taasil paun tay badda-badda kumalangan. Husto na, hustaon, natadaalan di cellphone ka. Ay na, hawanan di cellphone ka. Ay na. Nay, apay nga da kayo tatang? Anya ti umayo ibaga? Ay na, natadaal di cellphone ko anak ko. Impayat-payat ni Nanang Yaw. Ay, unay mo ni nanang? Apay nagdadaal ngay. Ay, napalalo ti imon mo ti tao. Bakitan lang arudan. Ngam aghimon imon pailaang. Hapay,
Madi aya aragrag sa akag tibagay kat umada nilang arudan ti hapit ka. Ngamtay inayaw, killjoy may. Ala, umaya kay balayo, nakasaok ni Nanang. Anya kayo mo't na Nanang, Tatang. No kaano pa bimakit kan lima kay kayo? Day takid din may papaniti selos ti pagkaskastaan nyo. Tinam isukid din tinang dadhal iti cellphone ka. Di naman nga rod masukatan. Tapno awanan usaram nga agbabae. Ay, kakaiso na paglingling-aya ka cellphone ko, dinadaal mo kidain. Ay, da kayo mo't Nanang. Apay ngagdadagal kayo iti gamit. Siyak pa yan ti akin basolita. Ti amayo ti babae raw. Kasano nga ibagayo a babaero? Kat saan mat nga rumrumor ni Tatang? Lakayin ni Tatang. Saan mat lang nga na makababae day Nanang? Wan, saan arumrumwar? Ngem ado ti katsatsak na babae. Ay unay kayo lakit din Nanang. Enjoyin nyo kit di ti biyagyo. Talakay ken bakit kayon? Sana day ta selos-telos. Ta saan kayo mutan na teenager? Nanggag mo, tiko na ti anak mo. Ay, kasta gayam. Bawal gayam nga agsilo sakitan. Ala ang aron, tangay iso ti kinunayaw, di isaw. Ay, saan kayo kumamat nga agpasugnod Nanang? Ala, ibagakan manang jingki. Tasukatan na tinadadael a cellphone nyo, Tatang. Maminsan, Nanang, saan kayong agdadaal iti gamit? Maminsan pa'y agdadaal kayo. Awanan allowance ang maawat yo kanyak. Talaga nga isakit yo ti amayo. Saan ko nga isaksakit, Nanang? Ngam sayang ti kwarta amay gatang manan iti cellphone ni Tatang. Apay nga agselos kayo pa'y lang, kat bakit kayo lang arudan? Nagsakit mo tan ti pa nagsasauyo kanya. Sorry, Nanang, no, nasaktan kayo. Ngam agdadaal kayo mat ngamin. Isupay paggastusan. Alaga, mangrugi ita. Bye-bye akon ti amayaw. Ragsakin yung matkit di ti bagbagiyo. Saan man ani Tatang ti pagproblemahan niyo? Ay katwan no iso ti kunaya. Baro a cellphone niyo, Tatang. Ay, agyaman na klaunay, anak ko. Saan yun to nadadaulan ti cellphone ni Tatang, Nanang? Sayang ti kwarta, no dadaulan niyo manan. Ala, saan kun adadaulan day ta cellphone? Makichat ka, aging gay ti kay kayat mo. Ragsakum laeng ti bagbagay. Ay, Nanang, saan kayo kumangagap-apa ni Tatang? Pangaasiyo man? Alawan, matong palamin na kayat yaw. Sa naklatan ngagsasaw. Saan kay ngagpaspasugnod, Nanang, kunakmanan? Anya, ingkabil mo mula iti utek mo. Dagiti imbagbaga dagiti anak ta si kabakbakitan. Wan, si kalaklakayan. Mapan ka kiti nagkaaw tabagantan. Aggaw tarupam, manipod ita, kanya-kanyatan, si kamot ti agluto iti lamutam. Pagan ano ka nga ilutuan ngay? Ibaon mo, dagiti katsat mo, ta ilutuan da ka. Kalkalpas nga imbaga dagiti anak ta asaan taga-agap-apa. Ita, apa anak manain? Mangrugi ita, di nakasasaw. Tapno saan tangagap apa? Makamukamutan iti biyag mo, ha? Papanam ngay? Mapan ko dalusan ti bakan ti akwartaw, tay jayak amaturaw. Di kan kayat akay da. Dahil ta cellphone mo ti kaidam no kayat mo. Anya laki day. Anya?
Anya man ti pulpulong ni tatang, asaan nyo nga inlutuan iti kanan na, nanang? Ibagayo iti amayaw, ta ibaon na ti katsat na amang luto iti kanan na. Ay, unay kayo lakid din aya, nanang. Apay nga isakit yung launay jay amayaw. Rumbang laeng nga isumit ti agluto iti kanan na. Tawan mo't aramidin na. Ti makitsat laeng ti paglaingan na. Mala, takasaok to ni tatang. Tangay awan gayam karbangak nga agsilaws. Kanya-kanya kami langan. Oray pagturugan sa balin ti kwartaw. Ay, di yung lakid din maayos ti pagbagiyo mo. Ibagam iti amam, adi nakasasaw, tapno awan riray. Alawan, ibagak dagita ni tatang, nanang. Ya kayo lakid din aya. Tapno awanan ti ririyo ken ni nanang tatang. Ano sanyo ada kayo ti agluto iti kanan nyo? Ay ketuanan salbag da nga inayaw. Apay nga agpaiso ngamin aya, nga ado ti katsatyo. Makigaygayo maklaeng bait. Makigayo met no kayat na. Apay paritan nak nga Di yulatan kasasao. Tapno saan kayo nga agap-apa? Ay wan na kaong. Kabalak pa'y mo't kititag luto iti kanag. Alang araw, awagan daklaan. No da problema yon. Nagmayaten ti kastoy. Awan disturbo dito'y pagidaan. Makachat ko na saya at ni Sare. Pasaray at dapay video call na. Tinasayat. Ibagak man kit de ta umawag. Nawaya kami agsarita taawanan jay bakbakitaan akay da. Nawaya akmat ang makichat iti batchmate ko iti high school. Balo ka noon. Inton nasurunak ibagak matag abalo ak. At day tamanan ti chat na. Basa. Kailiw ko manan ti busis mo. Mabalin ka day nga ag-video call tamanan. Replya ka dagos. Ibagak nga isaw ti umawa. Nagmayat gayam ti adda katsat na. Isumit lagayam apagayat day di alaklakayan ti makitsat. Ay, ibatik pa ilang dito'y sopato'y cellphone ka. Tamapana kon agprito iti itlog asida. Saan sapay mat anak ka rin day di alaklakayan. Imuna anaring da siya bakbakitan. Hadamot ti cellphone na dito'y sofa. Hadamot nagchat kan ko na. Ay, nantabasag man. Good morning, my beautiful batchmate. Nangan kan? Ne. Basaak man dagiti napalabas a conversation da. Alalala. Da ito ti may sapay atyat. Kailiw ko manahin ti boses mo. Mabalin ka de nga ag-video call tamanahin. Ne. Kaya't naasawain. Adamot ka video call ni bakit ka? Ay, sos! Ay, matinsamot ay tuyan. Ay, maday at talaga.
Sumayot na dyan nga inayaw. At nakachat na. Kabats na pa'y. Batsmate ko na. Ay, ka-video call na pa'y. Anya, kunak man no da kayo ti adu ti kachat na, tatang. Ay, kauray man ni nanang yaw. Ay katbayan yun Uray kat agpada kayo mat. Ay, jakayat. Jakayat nga da sa bali akachat ni nanang yaw. Anya, da kayo mat yung selos. Ay, mapang-ur ko di ka-video call na no makita. Anya? Apay nga da ka man anjing kay. Anya man ang timpul-pulong day tanalaing nga amam. Ada ka no ka-video call yo, batchmate yo, nanang. At dapat nga agpaisaw. Apay aya. Ay, saan mo na mabali na ka-video call? Tapay ko ma. Agselosa. Anya? Ha? Siyakto pa'y katawan karbangak nga agsilaws. Ita, sikat agsilaws. Ay, kwa. Kastoy na ay, kwa. Ay, isang deng ti makichat. Ay, sana ko na makichat iti uray asino a babae. Basta i-block mo dayta a ka-video call mahuan. Anya? Ala, makamo kayong agtungtong, nanang, tatang. Sapay ko mata maayos yu dayto ya problema yung. Ay, agsubli ka kumane di pagindaan tabakait. Pakawanan na kumaan. Na. Apay abigla ang nagsubli ti puloy ti angay. Apay asaan mo na kaya ti makichat iti sa balay. At dangaron na basak at chat tay batchmate mo. Ay kit, permimatan nga agimunak. Na. Ita, amo mang tirik na na. Ayun bakit? Iso nga isardengkaw ti makichat. Rumbang laang, tano aramidem pay. Aramidag mo. Ay sanan bakit? Saan kunton nga aramiday? Ay, laki, Jain. No, anya ti saan mo kayak nga aramiden daking ka? Saan mo kumamay nga aramiden iti sa balay? Mapagayam, ditan tinagpatinggaan ti may sapay aparam. Dito'y drama tayaw, anya laki din. Insurat ni Miss Grace. Isagsagot ka na kayaw di Danmar's YouTube channel. Agyaman kabay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Sa dino ka di man ti papanam duro lakay. Siguro addamanin mapan mo pakipunsyonan anya. Gusto ka, Mila Bakait. Itang aminti ka sarte anak ni Tata Punso, di tadaya. Isote papanan may gani pari magno ita. Ado ka no kay tisagana na. Ay, anya kalakit din ay alakay. Yeah. Day talatan pakipang panganam ti ammom asapulan. Kasta ka dilatan ti aramid mo? Imbes at tulungan nak nga aglako itinatang, tapno adda pagbiag tayo. Ngam saan mat? Gaputa day talatan buksit mo ti ammom nga isapon. Ni bakit mo? Anyan laki din na yato asawak. Tulungan kanto, into nawan papanan may gani pari magnaw. Sige, inakon bakit? Aguro uray ni pari magno di tarwar. Di kagdanag ka rin. Mangyawid akto iti sidaan tayo into malam. Ay, di ka manen mangibaba induro. Ha? Makipangan ka lang arudan. Mangyawid ka pa'y. Ha? Nagmaditi ka sa tangaramid mo. Agasam ngay day taka ng pare durang. Pinunumot tin iti kastaunay taplatam. Arig na kay aglupyasan.
Gusto ka, pare. Nyalaki din na yan. Di ka lang nagtagta ka rin. Mangantaki din. Intun maibos ko, inak pa'y mangala. Aghiritak pa. Anya, ay anya laki din na kinarawat dahi ta. Ala, manganta nga rin pare. Kalpasan na, agawitan. Siyak, ti mababaing, puwiti kastangar, aramidan pare. Nyalaki din di kumpare ka. Ngalalala, manganta ka rin. Inak pa'y mangala, intun malpas ko, tikan ka lang. Kurang pa ito pare magdaw. Ala, makamu ka pare. Basta inton malpasa ka mangan, agawid ak tao. Makamu ka, no kaya mo pa iti mabati dito. Well, pare, awan parikot nga oray mabadak dito eh. Basta inakto pa'y mangala iti kanak, inton madamdama. Mangisupot ak tumatan iti si dami, iti balay no kaskasano. Alam dagito mera anak ka. Ingka pala ikarga Jeref. Ipabudot tulangan ni nanang mo ito. Sumangpit sakbaya si datayo. Nagadumat ng dagito'y akar ni tata. Nangalaan yung ay kadagito'y. Sa dino pa'y kumangay. Inyawit ko dagita. Nagkapwede ponsyonan anak ka. Anya kayo matan tata. Makipangan kayo lang aruden. Nga mangyawid kayo pa'y laang. Nakababain. Inya kalakid din ay anak ka. Ni. At ito san ni nanang mo. Simbang pwedeng anagapo di palengke. Ingkayabanan. Tamang ang tayo kitain. Naimas ti si datayaw. Anya? Apa di mo mutla garawan ang nagita makan bakay? Nalpas kami anangan kini mayrang anak ta. Idin to ka. Buy-buya matlatat na kita makan. Mangan ka na. Ay na, jak kayat dagita amakan duro. Iso ano kayat mo? Si daumlat ta amin nun dagita. Anyalaki din na ito asawa. Alala, no di mo kayat di mangan. Panawan na ngarudan dito kusina. Ibusag amin dagita makan. Gaputa, sayang may. Rawot ka talaga. Ah. Inton ko nag-high blood kan. Puro tabtabati kayat mo. Ay, sana mapasamak na ito kanyak bakay. Awan na ito high blood kanyak. Kat no nagsalun ata ka tao. Awan to, pa sa bali amarikrik nakitibakik. No diti panagbisin ko no awan punsyonan apakidar ayak niya kiti. Anya? Ay, makamu ka nga rodan. Talaga adi mo kayat ti pabagbagaan. Natangken at talaga ti ulong. Dinakto nga rod pagpabasulan no makaala ka iti sakit mo. Gapo iti nalabos a kinarawot mo. Anya ka diti ko na yung ibagayo kanyak nanang. Ngala, ibagayon dapin na patiga pa panakita. Sa dinaw, ti kunam apapanam. Apay, mapan kakadimanan makiponsyon. Husto kayo nanang. Iso nga ibagayon. Anya ti kayat yung nga ibaga tapno sa anak amauti. Ije punsyonan. Ang mga no maibusanak iti makan. Pangaasim kumamot anak ko. Agbaliw ka kuman. Ah. Amom ka de, asikan ti pagsasaritaan dagiti tattao dito'y lugar tayo. Gapaw iti kasta nga aramid mo. Anya kayo lagi din ayan nanang. Bye-bye anyo lagi tatatao. Mapanlamod makibonsyon, ano kaya da? Asaan ka da siyak ni pagsasaritaan da? Just Ay, talaga natangkan ti ulong. Day talatan kinarawot mo ti birbirok mo. Di mo pa'y matulungan ti asawa mo iti trabaho na. Tulong ak tulad ta ka din nanang. Basta di yun pa kasi kuran nagiti mang magigyaw. Awan bibiyang lagi tatatao kanyak. Saan nga isuda ti magpakpakan kanyak? Oh. Maka mo kamanlagan. Makakasarsarita. Pasig abaribar ti panagsungsungbat mo. Paray, nasaya ata nakita ka dito yung paraangan niya. At ako man napatig adamagakin ka. Anya ka di ta paray. Sila napatingag pa iso Ako nga paray, nadamag ko nga. Ngagpaskin ka nun ni tatalan doon tonbiga. Pudno ka tayo.
Ay, wan paray. Apay, kaya't mo ka dito sumorot ka nga. Wen, pare. Makandaytan ko naman. Anya laki din, pare Dorong. Basta pakipunsyonan, saan ka nga pauday? Wen, pare. Karnidaytan ko naman. Anya laki din. Sige nga rod, paray. Dagasin naktulatan niya bala, hintun bigat. Agkuyog tantaw na mapaniti ayan datatalan daw. Wen, pare. Namnamaam asa anak amaladaw nga umay. Tapno saan ta maibusan. Sayang ti karne. Sa dino ka di man ang tinapanan ni tatang nanang. Nakitak mat itay ang nakasukat. Ay, katnapan man nagsapulan ay iti pakipunsyonan na anak ko. Amo matanday diyang amam. Kasla saan amang mangan iti kasdiyang aramidan na. Anya lakit din ayan ni tatang. Di la maumuma iti karni. Day talatan ti sapsapulan na. Anya nga rod ngay anak ko, kasdiyay mo't ti kayat ng aramidan. Maala, di mulatan pa kasikuran ti amam. Ingkakat agripaso, gaputadandanin ti examyo, mayra anak ko. Baybay amon ti amam. Agbalbaliw tulatan, no kayat na ti agbalbaliw. Wen ananang, nakababain lang amin ti kasjay nga aramid na. Mababainak pa yan ije pagadalan. Gaputa pa saray agdamag dagiti ka klasik kanyak. May papan iti kasjay nga aramid ni tata. Ala, bay aman ako. Kasaritak tumanin jay amam, bareng agbaliwon. Nagado ti makan pare magnaw. Ipapas na ti mangan. Talaga naggimas dagiti ng sagana dapat ay. Ha, nabayagan na dyan nakasida ka dagiti kasto. Di mo na ya, pare. Si kalatan ti kikitain na kiti tattao. Di ka mo ngaminan malmal pa sa mangan. Itay ka pailangan, sumanubli di ayan ti makan. Awan bibiyang ko kadagiti tattao. Mangandamot ngamin ano kayat da? Anya laki din pare. In ka pa'y mga alay ti ka na ado pa'y ti makan. Umay kaki din, pare. Agawid tan. Nabsuga ka. Mabitlaang nga rin pare si kakamit. Inak pa'y mangisupot iti si dami di pare. Uray nak dito ya. Anya. Talaga ka de, nga awan babain mo, duro anak ka. Anya ka di malinday tangay bagbagayo na anang. Awan mo dakis wan lumading inaramit ka. Kasano ko maakunayo amang ibabainak ngay? Sa anak mo't alapan nagtakaw, nag-hold up one no pimatay dita. Yeah. Nagadon ti imbagam. Gam saan ka di anak ka babain, akanayon latan, nga ijay punsyonan ti ayan mo. Sapay nagrawat kamot nga rod amangan. Sapay ugalim mo ti mangisupot. Makipangan ka lang nga rodan, nga mangyawid ka pa lang. Basta punsyonan, si kanti turong ti imatang dagiti tattao. Apay, saan ka de amang ibabain ti kasta? Unay kayo lakid din na yan, anak. Basta awan malingar aramidag. Iso adita kung pakasikuran pa. Baybayan nyo, sa ulat na nagitatattao, kayat da nga ibaga, kayat da nga ibaga. Gam nagalas ti kasta apakasarsarita am anak ko. Agbaliw kan. Sarde nga amon ti mapmapan akanayon kadagiti punsyonan. Tulungam kit din ati asawa mga aglako iti natang iji palengke. Uwin ka din nanang. Tulungak to indon awanin punsyonan na pakipanganak. Anya kidi. Aniya. O, at ti kapinanang, agkapi tayo pa eh. Apay, awan ka di manan ti asawa. Awan nanang, kas itisigod napanmanen nakipangan ijay punsyonan. Tikit dilaing nang agsapul iti pasken. Ay, talaga nga awan deng-denggen na. Inton kwan, pakaisagmakan na lang araw ti kasjay nga aramidan na. Day tamat nga rod ti pagamkak nanang, ang mga numakaala iti sakit na adi na oras, gapo iti kinalaing nang agsida iti karne. Ala, bayam anak ko, kasaritak tumadan ti asawam. Maday, tinalabas apan panangan iti karne.
Sa di naman ang ti papanam lakay, mapan kakadimanin makipunsyon. Ay na. Mapalakpakan ka. Nga puta naglaing ka anang pugtumila bakit. Wine, inak manin makiponsyon di tadaya. Ay na, makapasikur ka lalaki. Day talatan ti ammom nga aramidan. Tilatan mapan makipangpangan ti ammom. Mangibabain ka launa yun. Di ka ka din agong unget bakit. Alisto ka abumakit no kasta. Sige, sige. Hinako. Ang mga numaladawak iti papalak. Mga lakangarudan iti badom. Agyan kanton iti mapan mo pakipunsyonan. Makapasuron ti kastang aramid mo. Mila ba kay? Pang-ase. Agreeing ka man. Apay ay aduro. Ay, disturbo ka mag-itipan na turog. Bakit tulungan na? Nagsakit ulo yun ti tiyan ko. Ay, diyan ako na maitorahid. Ha? Anya ka din ti mapaspasama kan kalakay. Ay, mabiit lang. Riingag ti anak ta. Itaray da kalangan iti ospital. Sige man, garot bakit tarasam. Talaga diyan ako na maitorahid. Nakaroon sa sakit ti tiyan ko. Ala, mangan kanduro. Naimbaglakit din ata pinarwarda ka mo iladagos iti ospital. Huwag garot bakit. Mapay ngay. Natengmut dagita nakaidasar nga ipasidam kanyak bakit. Awan ka di ti karne. Mangan kakit din. Awan ti karne. Impakan min iti aso ti inyawid mo a karne. Kaputa na bang lugs. Iso day ti makagapo no ape ang nagsakit ti tiyan mo. Na food poisoning ka, gapo kadagijay amakan. Anya. Ay, sayang pa'y dagijay bakit. Sa pinagado. Ay, yung ngawin mo na bang lisgayam dagijay bakit. Di mon sayangan dagijay a karne, Doro. Pag nakmam kumantikas di na pasamakan ka. Rawot ka ngamin unay, kaslasaan ka amang mangan. Nala, huston bakit. Bayam. Talaga jak kaya tayo hindi mo pan makiponsyon. Jak kaya tayo na maulit yung siya na pasamak kanyak. Pare, naimbag man ta nakapasyar ka. Paray, kumusta tarik na mo ngay? Napakaruan ka magamit ito dyan pa nagsakit ti tiyan mo. Ta food poisoning ti makagapaw. No apay ang nagsakit ti tiyan mo paray. Huwag nga rin pare. Nakababay na dyan na pasama kanyak. Sa pala ko paray, taag nakam kan. Pagpampanunutam kumantikas dyan na pasamak ka. Uwan pare magnaw. Jakton kayat ti mapalmakipon siya. Agsakit tumarin di tiyan ko. Mundya ako pare. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay.